Halo YouTube. Hari ini saya cobain buat Maiden ya, terbang dengan geprek tulisannya. Dibacanya geprek ya. Kita main FPV-an, kita bongkar dulu, kita unboxing, baru nanti kita main secara Maiden. Ini geprek 2,5 in ya. Saya dapat dari online shop. Iya. Nah, setelah ini semua terbuka, kita siap-siap untuk bermain di lapangan. Nah, ini kebetulan ada di Pandeglang ya. Alamnya cukup lumayan bagus, guys. Kita lihat ya. Yuk, saksikan. Terus Oke, cukup sekian dulu percobaan terbang Maiden Cape RC 2,5 in ini dalam kondisi angin cukup kencang ya, lumayan di Pandeglang nih. Pemandangan cukup indah. Nah, kita mendarat. Kebetulan saya di sini pasang flysheet sama tenda kecil. Oke, cukup sekian dulu. Nah, mendarat juga akhirnya. Haha, bahwa tanpa ini ya, tanpa diedit-edit ya, ini langsung dari hasil videonya dari drone itu sendiri. Dadah.